Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Къарча-Черкес йауата хъвыхъвы мобилизация йызшӏыртыз айсыгӏвчва нардастӏ. Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид зынхара гӏалыркӏгӏаз арпхьара нхагӏвчва акъральыгӏва ртшхъвагаква рквнайыргатӏ. Апсихология наукаква рдоктор Кьанджа-Наква Рида дыздынхалыз аудиоквпшыра зму атурыхква адуней йгӏаквылтӏ. Агӏваша арыпхьагӏвчва рымш йадахӏвата Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашид зынхара гӏалыркӏгӏаз арыпхьара нхагӏвчва акъральыгӏва ртшхъвагаква рнапӏыцӏайцӏатӏ. Хӏреспублика арыпхьара тшауацӏнарыхра йгӏадзынгылуа абанпара ргӏадзара бжьара зкъару алазцӏаз арыпхьагӏвчва рынхара гӏалыркӏгӏауата акъральыгӏва ртшхъвагаквала рыхьыз рхӏватӏ. Швымшла снашвайхӏвахӏвитӏ згӏвадара йгьи адахӏвраква швзыстахъпӏ, йхӏватӏ арыпхьагӏвква тшырзынайырхауата хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид. Ещё раз хочу сказать искренние слова благодарности за ваш труд, нелёгкий труд и всё, что вы делаете для наших детей. С праздником вас! Хӏреспублика ахъада йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ апхьартаква йыззыбжу зымгӏвала йшадыргалуаш апшта акъральыгӏва йыртлакьуа зымгӏва шырчпауа. Темрезов Рашид йгӏайззакваз йгӏадйыргвалашвахтӏ сынчӏва апхьарта 21 арчӏаджьра нхараква шдрадзауа. Хӏапхъахьылагьи ауат анхараква гьашӏасуашым. Ауи йгӏайхӏватӏ арыпхьагӏвквагьи йыззыбжу зымгӏвала йнахъауата йынхара шатахъу. Ари атшын акъральыгӏва ртшхъвагаква знапӏыцӏарцӏаз дрыуапӏ Апсуа апхьарта аунашвачпагӏв Тлыс Алимат. Ауи арат адакъикъаква йапхъахауала арыпхьагӏв лгвы дгӏаташвахтӏ. Йахьта дасгвалашвара стахъыпӏ первая учительница школ сазырпхьаз Ашкацауа Кужева Нина Лукановна. Ауи сынтӏа 95 лет лхъыцӏтӏ. Хӏаргьи хӏайззан йалрыпхьакваз весгьи. Хӏлайгвыргъьитӏ, поздравить дкъахӏцӏитӏ. Йахьтагьи дасгвалашвахра стахъупӏ. Щардагӏвы 36 человек хӏнадзонща, весгьи абзахара йаквра Апсны. Пшдза хвыцкӏни йапхьатӏ, пшдза хвыцкӏни йбзахоча. Ауи вес Нина Лукановна йхӏзыкъалцӏашва йызбоча. Ауи лакӏвымкӏва Хъвыжвду апхьарта йынхаквуз хӏарыпхьагӏвква весгьи ари на праздник срайхӏвахӏвитӏ, йабгани йызгӏвадакву, гвыргӏва рымамкӏва йызгӏвадан ртгӏачва дрыгвыргъьуа щардала йбзахарныс йстахъупӏ. Адуней зхӏваджьызгьи бзирала хӏгвы йшту, йшхӏхъамшло, йырхӏвакваз шхӏылахӏкӏыз, ауигьи схӏвара стахъупӏ. Ари атшын арыпхьагӏвква йырзынархата ажва пшдза щарда быжьгатӏ, йгӏалыркӏгӏун ауат ръачӏвагӏа магӏны шцӏолу, ахъвдаквцӏара шдуу. Сара сызцынхуаз коллектив, район арыпхьагӏвква весгьи срайхӏвахӏвитӏ йызгӏваданы, гвыргӏва рыквмамкӏва хӏапхьартаква ремонт къарцӏаны, оборудование йшырхӏвауа йапшны бзианы йадыргаланы хӏкабинетква йайа асквш хӏапхьартагьи ремонт къарцӏан квшни йырхӏвоча, срайхӏвахӏвитӏ арыпхьагӏвква весгьи. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Асабша Къарча-Черкес йауата хъвыхъвы мобилизацияла йызшӏыртыз айсыгӏвчва нардастӏ. Ауат тшырзынадырхатӏ Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид, ажвлара адкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва, адиннкъвгагӏвчва. Карачаево-Черкесия, мы скоро будем дома! Абащтахчагӏвчва йщтӏыху рнашх абаракъквагьи йацыркӏуан. Ауат зымгӏва дызкӏылуаз закӏын: ахъвдаквцӏараква йшатахъу апшта йырхъйата агӏахъынхӏвыхра. Ацриква, аргванква зымгӏва сальам рыстхра стахъын. Рыгвква къвдымырпрыгӏатӏ, зымгӏва бзи йызлуштӏ. Айгӏа йыргӏатагӏгата, хӏабга хӏызгӏвадата хӏгӏахъынхӏвыхуаштӏ зымгӏвагьи. Йгӏайззаз тшырзынайырхатӏ Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид. Ауи ачкӏвынчва рхъвдаквцӏараква йшаквнагу апш йдырхъйата йшгӏахъынхӏвыхуашла дшгвыгъауа гӏайхӏватӏ. Если вчера ваши товарищи выходили с этого плаца на специальную военную операцию, то сегодня вам предстоит отправиться для боевого слаживания и подготовки, и потом отправки для защиты уже нашей великой Родины, России. Мы сегодня проснулись в новой стране. И я уверен в том, что для вас это будет тоже большая честь защищать уже рубежи нашей Родины, нашей великой державы России. Я хочу поблагодарить ваших родителей, ваши семьи за то, что воспитали настоящих мужественных сыновей нашей малой Родины и нашей великой страны России. Ареспублика Ахъада йгӏайхӏватӏ мобилизация йалашваз ачкӏвынчвагьи ауат ртгӏачваквагьи акъральыгӏва власть органква ргватрадъа йшгӏанымхуш. Абаштта ахчагӏвчва йрыцыркӏтӏ адинынкъвгагӏвчвагьи ажвлара йгьи ашӏаква радкӏылараква ргӏащтийгӏвчвагьи. Мы верим в вас, а самое главное, берегите себя. Возвращайтесь домой к семьям живыми и здоровыми. Арат ачкӏвынчваква зымгӏвагьи арыпхьара квтаква рпны дасу йара йнархарала айсра арыпхьара апрограммаквала атшыбжьараква йырхъысуаштӏ. Уацӏыхъван авзводква, ротаква, батальонква йрылата рпахь йгылу ахачвква дырхъйуштӏ. Хуна Фатима, Баташев Али, Малхӏвачӏв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Апхьартаква рпны йгвжважвагӏвуа аща кӏгӏаншара рыквын йшазыхӏазырызлуш, рхъа рхчарныс ахӏатырла йчпачӏву шырдыруаш апшта атшыбжьараква акӏвдыршалитӏ. Йагӏвсыз ахваша ауи йапшу тшыбжьараква Йынджьыгь-Чкӏвын рапхьарта апны йакӏвдыршатӏ. Ари йакӏвхӏыршауа мероприятие магӏны ду йамазшва збитӏ, йауа ухӏварыквын, дугьи хвыцгьи рхъа йшырзыхчуш йгӏабжьара атахъыпӏ. Ауи йапщылата четверть пхьадзагьи ашкол йакӏвхӏыршитӏ ари апш учение. Ауи йамкӏвагьи классный руководительква ацӏайква йрыдынхалитӏ, йрархӏвитӏ йырчпара атахъу, закӏы йгӏаншарыквын рхъа шырхчуш, зджьара закӏы рбарыквын предметкӏ ауи йшахьымсуаш, датша заджв йшйархӏвуаш, араъа йынхауа работникква шрархӏвуаш апш йгӏабжьитӏ ацӏайквагьи. Йауа ухӏварыквын ари цӏайква ракӏвпӏта рыцӏа хӏа хӏыздынхалуа. Ранчваквагьи рабачваквагьи йгӏахӏыртын амш шабгу хӏа хӏрыдынхалитӏ. Ауат гвыгъа ду рымапӏ ацӏайква йара ауи апш йабга йызгӏвада рпынква цахныс зымгӏвагьи ртахъыпӏ. Хӏаргьи ауи йхӏащтапӏ. Зымгӏва рапхъата йгӏбитӏ ауи, йауа ухӏварыквын апхьарагьи ацӏыхъва хӏтагылапӏ, воспитательный моментквагьи рцӏыхъва хӏтагылапӏ, но апхъадзата йхӏыргылуа именно ари цӏайква рхъа шырзырхчуш апш. Апхьарта кӏьадыгв зымгӏва мамырпӏ. Атшпщара дакъикъаква апахь йгӏаджвылцӏыз асабиква дасу йшйымаджьащахъву йзаман хвит йкӏитӏ. Ауаса апхьара сахӏатква йаннашылхра апхьарта агъыцӏараква зымгӏва рпны йуагӏауа ауатгьына йазалхта йангӏахӏвачвара зымгӏва ласыта апахь йгӏаджвылцӏра атахъыпӏ. Ауаса йгвжважвагӏвуа ащаква йшырзыхӏазырызлуш, йчпачӏву шырдыруаш апшта асабиквагьи арыпхьагӏвчвагьи азырбжьитӏ. Йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ ари йапшу атшыбжьараква рагӏан акӏвымкӏвагьи асабиква апхьара сахӏатква рпынгьи йапшым йшварагӏвару ащаква рагӏан рхъа шырхчуш шрархӏвлауа. Йа землетрясение гӏаншитӏ, йа пожархитӏ, йа атдзы лъаныкъвакӏ йа йхъыгӏвритӏ, йа звонок йгӏасаквын, йа ауагӏа акӏвшата йрархӏваквын, йа пожарная дына сигнализация йгӏасырквын асабиква шгӏаджвылагӏдуш. Учитель апхъапхъа данашуз агӏан акласс йаъу йаъами отмечать йчпарыквын, и зымгӏва йыцта йыцгӏаджвыл йдырра атахъыпӏ. Дасу хӏызлагӏаджвылцӏуаш ашвквагьиква уже распределить рчпана, чкӏвынта аджв-аджв мшата лас-лас хӏгӏаджвылцӏуа йгӏазыгӏбжьитӏ. Адугӏана пожархата йзгӏаджвылмыцӏуагьиуата йцарыквын, Пермь йгӏаншаз апш гӏаншата уагӏа щарда гӏвалацӏтӏ. Йа йхарас, йрыбагӏдзата, йа хлопчатадына бумажа йпырайцӏата ткӏвара йшгӏаджвылцӏуаш ауатква аурокква рпны йрахӏхӏвитӏ. Дасу йхъа шихчуш йангӏаджвылцӏрагӏан араъа апахь йгӏайта йгӏаджвылитӏ дызнамхъузна, хӏцата йшгӏаджвылагӏдахуаш, йшнашылуаш, йа йгӏаджвылагӏдата аджвырагӏв отравитагьи йачпата дына алгӏва искусственное дыхание шырчпуш агьиква зымгӏвадзугьи аурокква рпны йдхӏырбитӏ. Ауи амщтахь йангӏаджвылцӏрагӏангьи атдзы ахӏагӏара аъара, ауъарала йагӏвсата йшцуш, землетрясениехуз йгӏахъыгӏврыта йшгӏарыквымшвуш агьиква аурокква ауат рахӏхӏвитӏ. Апахь йгӏаджвылцӏыз зымгӏва йазалху ашӏыпӏа апны тшазыркӏкӏитӏ. Арыпхьагӏвква асабиква зымгӏва астын дырхъвыхитӏта апхьарта аунашвачпагӏв йлархӏвхитӏ. Атшыбжьараква рагӏан амедицина анхагӏвгьи лъамапсымаква лымата асабиква дрыцпӏ. Хын ауатгьына йангӏасра хӏарыпхьагӏв хӏйыцта хӏаджвылцӏитӏ. Хӏадзагӏайуа цӏайкӏ заджвы дгӏахӏпшӏашварыквын дхӏыцнахӏахвитӏта, ласыта хӏаджвылцӏитӏта, арала апахьла тшазхӏкӏитӏта хӏагылитӏ. Йгьи йангӏаншара ауи ласыта хӏайра атахъыпӏ. Ари атшыбжьараква йхӏчпауа йзанатахъу ахъазла закӏ гӏаншарыквын хӏымгвжважвауа зымгӏва тарас йхӏчпауа хӏгӏачӏвылхата, заджвгьи дацӏанымкӏуата зымгӏва тарас йгӏаншарныс ахъазлапӏ йсычпауа. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Уважаемые любители театра! 14 октября Русский театр драмы и комедии приглашает вас на премьеру спектакля по произведениям Антона Павловича Чехова «Вечер водевилей Чехова». Спектакль создан к столетию образования Карачаево-Черкесской Республики и 95-летию театра. Режиссёр Вячеслав Бродянский. Спектакль состоится на сцене Государственной филармонии в 18:30. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъёмки. Обращаться по номеру код 8 878 2 22 02 50. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» проводит 29-й Всероссийский фестиваль детских и юношеских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Страна начинается с творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребёнком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми её граждан. Просыпайтесь, ребята, мы вас всех ждём. Мы там были, и мы опять собираемся туда выдвигаться. Есть желание у кого помочь нашему государству в трудное время, пожалуйста, все вперёд. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Служба по контракту – твой выбор. Ужвы Черкесск йаныргӏалу Дзыгӏвбжьа йачӏва-тшпщара парк апны ахӏбачва рабанпара рыхьыз зхъу арызна аллея аъапӏ. Ауи ажвчӏвква рымш ахьызла адуней йгӏаквылтӏ. Араъа октябрь 1 йдыртлапӏауа ажвчӏвква рымш йгьи хӏреспублика сквшышв йрыдахӏвуата 50 йнадзауа ахӏамшвкӏвыд кыпква ларцӏатӏ. Ааллея гӏаныршара згӏаджвыквцӏарахаз «Доброгорец» фонд анхагӏвчва ракӏвпӏ. Акыпква йырхьпшлуштӏ абзихагӏвчва ргвып. Ари аллея апны ахӏбачва рабанпара тшазыркӏлуш, рзаман хвит джьащахъвата йъаргуш, ргвыпшыхь атадрыслуш чӏыпӏата йырзалуашта йырпхьадзитӏ. Октябрь 5 ансисквшагьи хӏкъральла арыпхьагӏвчва рымш дыртлапӏитӏ. Ауи гвыргъьахъв йадахӏвата арыпхьагӏв ачӏвагӏа збзазара йахъвыгхаз, Россия Федерация рыпхьара чӏахӏра зму анхагӏвы, Къарча-Черкес Республикала адгара зму арыпхьагӏв, анхара аветеран, Псыжвкыт йапхъахауа гимназия арыпхьагӏв Хӏачвыкъва Булат Аминат швлаба хӏырдырырныс хӏтахъыпӏ. Хӏачвыкъва Булат Аминат апхьарта дъадзынхауа сквш 50 руацӏала лнапӏы йыцзхьаз, абзазара йалалжьыз йгьабанпаракӏым. Ауи дпхӏвыспайдзата педучилище дангӏалга алъахан йгӏашӏарышвта апычӏв классква дрырыпхьагӏвпӏ. Ари ачӏвагӏа йылтахъдзата, даздзышуата дгӏалалтӏ. Лгвы йгӏатазыршваз йапхъахузла рыпхьагӏв лтурасы акӏвпӏ. Йапхъаху акласс санца зынла хӏарыпхьагӏв дсгвапхатӏ. Дшӏата, дпшдзата, дщаквкӏыта Уазргӏа Люба Уасман йпхӏа. Лщагащаква пшдзата, дтӏатӏата ауи акӏвын дшаъаз, зынла лпсы дгӏащтӏнахуан. Ауи йапхъахауа класс уалагата мурадта йскӏытӏ саргьи ауи лапшта арыпхьагӏвта сынхарныс. Йгьи сгьымгӏващатӏ. Апхьарта сгӏалымгаскӏва йагӏбахауа класс санапхьуз асхъан бзи йызбун атетрадьква зскӏкӏуанта, сгӏвыцӏара йыцӏата апхьарта сцузшва. Ауи акнига гӏасахвуанта ахӏбна сангӏайхра асхъан сахӏат рыстуа счважвауа ауи лапшта сгӏва, ауаса саъан, ауаса йстахъынта ауи ачӏвагӏа. Сгӏайдара апны ауи амщтахь институт уыцӏалра атахъын. Сыцӏамылуата ауаъара йстахъынта, институт сацарагьи хъагьи гьстахъымызтӏ, апхьарта сынхарныс стахъынта, ауаъара сгьрызымцатӏ аинститутгьи. Йхӏаракӏу адырраквагьи заманкӏ анцӏы Къарча педагогика институт апны йгӏацӏылгахтӏ. Сынчӏва Аминат йапхъахауа акласс ракӏвпӏ йылрыпхьауа. Ауат ахвыцква бзита драбадыртӏ, дасугьи йагъьу йхӏальшан ахцӏараква шхъахьхуш, апхьара апны йшсабапхуш апшта лынхара лыргӏапситӏ. Апхьара сахӏатква шджьащахъвахуш ацӏыхъва дтагылапӏ. Ажвабахла драчважвауа акӏвымкӏвагьи йанакӏвызлакӏгьи арбага цхърагӏагаква гӏалырсабапитӏ. Аминат Виктор йпхӏа апхьара сахӏатта йакӏвлыршахьу гьузыпхьадзахрым. Ауаса йапхъахауата асабиква данрызнашыл уыжвгӏандзарагьи лыла йыцӏаркӏвапӏ, лгвы йтаркӏвапӏ. Йапхъахауата апхьарта сангӏашыл Хъабльахь Асльамбакь директорта дынхун, дгӏаспыралтӏ, дгӏасайгвыргъьатӏ. Уацӏыхъван дынхун Алийыргӏа Анна Къарабакь йпхӏа апычӏв классква рпны. Сангӏашыл апхьарта бжьыкӏ сагӏатӏ. Ашв сгӏадгылын ашвгьи йтӏыта ауи Анна Къарабакь йпхӏа сахӏат рылтуан. Йрылтуазгьи абаза бызшван, урышвлагьи йылхӏвахуата, атӏква дрыквчважвун. Уацӏыхъван урышвла йралхӏван, абазала бзита йырдыруан, урышвла йгӏаныцӏуаз гьрымдыруаз. Тшацырчпауа йырхӏвун: «Ты большая голова» хӏва йдлырбауа. Ауи сымаджьащахъвахан ашв сгӏакӏылагылын слымбауата сапшытӏ, саздзыргӏвытӏ ауи асахӏат. Саздзыргӏвын уацӏыхъван рахӏагьи йансгвапхах ауи асхъан акӏвпӏ: зны араса сцушма, араса сыгӏвната, ацӏайква сыздзыргӏвуата, йгӏаспшуата, ауаса зны сахӏат сзыртуашма хӏва ауаса сазхъвыцуан. Ну, йапхъахауа сахӏат анрыстуаз асхъан сгвгьи сшабгаз скӏьазызуан, ауаъара сшвунта. Сахӏат асабиква гӏасыртта, йхпахауа класс гӏасыртатӏ йапхъахауата арыпхьагӏвкӏ дакъвыцӏхын. Тӏакӏвгьи тшыт-тшытынкӏарагьи гӏаргвынгӏвуан. Сангӏашыл асхъан зымгӏва тшгӏасыкӏвдыршатӏ асабиква, саргьи заджвы-заджв тшрыкӏвсыршун. Хӏанчӏвах асхъан дара гӏасцӏгӏатӏ сыхьыз сымхӏваскӏва быхьыз ачӏвыйа рхӏван. Сыхьызгьи расхӏватӏ, хӏацхъвмаруаштӏ, хӏацапхьуштӏ, бзита швапхьума, бзита йапхьауата сырцӏгӏатӏ, пшдзата йгӏвада, зымгӏвагьи бзита йапхьауата пшдзата йгӏвата рхӏватӏ. Асабиквагьи швабыж йсгвапхатӏ. Уацӏыхъван айчважвара джвыквхӏцӏатӏ. Закӏы-гӏвба-жва анахъан схӏватӏ, мачӏкӏ санрачважва саланахӏван, сшварагӏварагьи схъаштылхын, бзита ауаса хӏайчважвауа хӏалагатӏ. Ауи сахӏат амщтахь йсгвапхадзан, анахьанат йара гьгӏатасымрышвхуазтӏ анахьанат сахӏатква. Пшакӏ сынкъвнагузшва акӏвын сшынхуз. Швабыжта йстахъыта сгӏайтӏ анхарта. Арыпхьагӏв арат ахвыцква рыхъаз дуней дукӏ днадзитӏ. Ауат дырра рылтуа акӏвымкӏвагьи аныкӏ рапшта дырхъырпапӏ. Чӏвырхъата йатырпуа зымгӏва лырхъвыхитӏ, цхърагӏара йазыбжахауа йдылрадзитӏ. Хӏачвыкъва Булат Аминат апхьара сахӏатква лырцауа акӏвымкӏвагьи апычӏв классква рырыпхьара йаквыргӏапсуа аметодика цхърагӏагаква лгӏвитӏ. Ауи Джьардисыргӏа Мухӏаджьыри Асйати дрыцта дыздынхалыз апхьагаква, ацхърагӏагаква апхьара сахӏатква рпны дахӏврала йгӏадрысабапитӏ. Аминат йапшым анархараквала ршӏыйара злу дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Ауысагӏврагьи бзи йылбитӏ. 15 сквшагьи абазинка гӏахӏвгӏвчва гвып дрылан, ауаса зымгӏва йрапхъу дызмайжьауа арыпхьагӏв йъачӏвагӏа акӏвпӏ. Сбзазарта апны йухӏвушызтын йхъададзу гыларта амазапӏ. Йауа ухӏварыквын, асабиква швабыжта бзи йызбитӏ. Йсчпалакӏгьи, азамангьи ласыта йцита, спсы гвжважвитӏ, закӏ гӏанхитӏ, закӏ сзымчпауата, закӏ гӏанхитӏ схӏвауа, йсчпалакӏгьи сымамачта ауаса сынхитӏ. Апхьарта апны сыцынхаквагьи рхӏвитӏ: бара анхарта бхъибыргылитӏ бунагӏва ацкӏыс, рхӏвитӏ. Мамо, аунагӏвагьи апхьартагьи сзацырцитӏ, схӏвитӏ, ауаса абаса хӏмышрыкъвитӏ. Бзазарата йсзалтӏ, йгӏауахвушызтын. Ужвы угӏасцӏгӏата, шӏыц-шӏыц ббзазара бгӏалагахзарквыныз, йбмгӏанхушызйа рхӏвазарквыныз, сазымхъвыцуата сарыпхьагӏвхушын схӏвуштӏ. Арыпхьагӏв йъачӏвагӏа гьмайрам, ахъвдаквцӏара дупӏ. Ауаса Аминат ауат абаргвыраква зымгӏва дукӏ йгьлылалхӏвум. Йауа ухӏварыквын, ари ачӏвагӏа апны йхъаду ахцӏара лылапӏ. Ауи асабиква швабыж бзи йылбитӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ареспублика ацӏлауатра рхӏара швабыж тшауацӏнахитӏ. Хӏреспублика абзазагӏвчва сынчӏва къдзырала йбайу ашвырквала йадгалазлуштӏ. Чтоб не было пожимов, чтоб не были. Сакъ-сакъ апщырхӏаква йтацӏара атахъыпӏ, йшымпӏцӏхуш, удын шрыквымызлуш апшта, йшацапшызлуш, йшпшдзазлуш. Арат амшква Къарча-Черкесла ашвыр ацӏагара акӏвшитӏ. Гектар 207 гӏазцӏызкӏуа аштаква рпны йаныргӏалу ацӏлауатраква рпны атшыгӏвра азбжа ацӏаргахьатӏ. Шӏыпӏаквакӏ рпны ацӏагара йалагагӏвацитӏ. Ачӏва акӏвымкӏвагьи ахӏа ашӏыхрагьи акӏвшитӏ. Ацӏлауатраква рпны ашвыр ацӏагара акӏвзыршауа анхагӏвчва анхаша хӏакъ йазарыста йаъапӏ. Анхаша хӏакъ бзипӏ, хӏаргьи бзита хӏанхара хӏтахъыта акӏвапӏ хӏшаъу. Ашвыр ацӏагара йаназаману йакӏвыршара атахъыпӏ. Арат ацӏлауатраква асквш ауацӏа пышвта амамкӏва хьпшра ртахъыпӏ. Йкӏыдхӏвалра, датшагьи йапшым ауысква рхъйара атахъызлитӏ. Уахьчӏвала йцӏыхъвахауа анхараква акӏвшитӏ ацӏлауатраква рпны. Сам процесс сбора урожая — это пиковая точка ответственности. Ацӏлауатраква рынкъвгара, рхьпшра апны ужвы йхӏчпауа ауыс швыр ацӏагара рахӏа магӏан ду зму нхарапӏ. Ауи апхъала йхӏчпуз азрыхӏазырраква ракӏвын, ужвы хӏанхара агӏарбараква хӏырпшыхитӏ. Йгӏашӏырхуа ашвырква амсатараква йыртарцӏитӏ, уадыргӏвана ащтацӏартаква йыргуштӏ. Ауаъа рнадзари рдура хвыцри йгӏаквхта тлапкъ рквнадыргуштӏ. Хуна Фатима, Ламхъва Альбина, Басанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Апсихология наукаква рдоктор, агӏврачкӏвын зщтара бзи йызбауа Кьанджьанакӏва Хврида дыздынхалыз аудиоквпшыра зму атурыхква йагӏвсыз амчбыжь йхӏазырхатӏ. Швымш бзита, сара схвыцква. Бзи йыжвбума шваздзыргӏвныс атурыхква? Щта, ауи акӏвызтын, хӏалагитӏ хӏаздзыргӏвныс мамаду лтурыхква. Абараса Накӏва Хврида асабиква йджьащахъва дуней йызджвылтитӏ. Накӏва Хврида лкъальам йгӏахъыцӏта цӏыпх адуней йырбатӏ хкнигакӏ. Ауат Алымхӏарыгӏва йацыгвхвыци абагьаха зпсгӏауайа йгьи Венера планета апны агӏвзачва зшӏашваз аджьащахъвараква ракӏвпӏ. Йапхъахауа ахвытдзаква йрыквыргӏапспӏ, йыгӏвбахауа аквтанай ныбжь йтагылу асабиква, йхпахауагьи фантастика нархара амата, йыжвбахауа йжвизхауа аклассква рапхьагӏвчва йырзалхпӏ. Ужвы асабихвыцква рыцӏа йрыквыргӏапсуа турыхквала йалу Алымхӏарыгӏва йацыгвхвыци аудиоквпшыра аматагьи йылчпахтӏ. Ауи апш нхара акӏвлыршарныс даквзыргвышхваз ари акӏвпӏ. Йцӏыхъвахауа азаман хӏцари бызшвала йчважвауа асабиква рпхьадзара мачӏыгӏвхатӏ, ауи аща дацхърагӏара лтахъхатӏ. Йшцауала асабиква йгӏадзынгылуа рыбызшва рымдыруазтын, хӏуагӏагьи абызшва дзазтын ауагӏагьи дзытӏ рхӏвитӏ. Ауи ахъаз атгӏачва апны йчважвауа, апхьарта апны йчважвауа, асаби гӏазарта апны йалачважвауа атурыхква ргӏауа ауи бзита, таразта йспхьадзитӏ. Ауи ахъаз атурыхчкӏвынква сазхъвыцын, ну, щардата йгӏацӏцӏтӏ атурыхква. Ауаса дзачӏвызлакӏгьи йунагӏва апны йгьизынадзум. Ужвы адуней шцаз асабиква акомпьютер йтачӏвапӏ, ателефон йтачӏвапӏ. Ауат дзачӏвызлакӏгьи йтахъхарыквын раназтынгьи рабазтынгьи арыпхьагӏвчва ракӏвызтынгьи йаквхӏата йаладыргата асабиква рпны йазынадзаныс атурыхква ауаса йстахъхатӏ йсчпаныс. Аудиоквпшыра змата йгӏацӏцӏыз атурыхква цба йнадзитӏ. Ауат йрыздзыргӏвра зтахъу зымгӏвагьи а-YouTube апны «Мамаду лтурыхква» хӏва хъата йрымата майрата йрауаштӏ. Ари ахвыцква йрыквыргӏапспӏ. Ахвыцква йалауыргата, ну, абыжьгӏвацала джьащахъвата йгьырпхьадзушым. Апсихологияла йшаъу асаби ауи пыджв-классква дгӏалганцкӏьа ймышление наглядно-образно хӏва акӏвпӏ йшырхӏвауа. Йыла йабауа, йлымхӏа йгӏауа, ауат вес алалитӏта ауи акӏвпӏ йхъа йшгӏатахауа. Ауи ахъаз йстахъхатӏ YouTube апны йгӏатасцӏата, асуратквагьи рныта, абжьыгьи ацӏата йсчпаныс. Накәа Хәрида аудиоквпшыра зму акнига сабипхьадза йшйыма джьащахъвазлуш лтахъыта дадынхалтӏ. Ауи йхӏатырла Абаза къральыгӏва театр аунашвачпагӏв Къвырщ Марина тшылзыналырхан йацынхатӏ. Ауи акӏвпӏта турасквала йгӏачважвата актерква Цекъва Аслан, Къвапсыргьан Зураб, Шармат Луиза, Къвныжв Радха йгьи Джьанчор Альберт. Абыжьква «Куб» зхьзу астудия апны йанырцӏатӏ, асураткви абыжькви аццауата йадызкӏылхыз Хатуев Ринат йакӏвпӏ. Амшв агӏвара апны йгылуашынта лакъарды йгӏачпушын. Мышва, мышва, хъабальаца, мышва, мышва, швабхъвахъва, мышва, йырфгӏама уцӏыхъва зыцха угъычуаз ажьхаква? Амшв гӏачӏвагӏгӏунта агӏвара йгӏатыкъьун, ажьа йащталуан, ауаса: Ма, йгӏалх, амкӏчӏви узыквхума? Уадыргӏвана зны йшылмгӏвайсуамца апыжвбана йащахӏалуан. Уа, пыжвбана, пыжвбана, атоп гьажьы убахьама? Уыгӏв адзычкӏвын утапшы, атоп амыгъква шалагалуа уапшы. Йгвыжвкӏуан апыжвбана, йгӏвыдмыдуан апыжвбана, ауаса амкӏчӏвы йгьамгӏвузтӏ закӏгьи. Ацгвхвыци алымхӏарыгӏви, ацгвхвыц гӏваца убауи, или алымхӏарыгӏв хвыцта араса йыквчӏвазтын, ауи джьащахъвата йгьспхьадзум. Алымхӏарыгӏв абараса йпӏатӏауа, ацгвхвыцгьи чӏвата, йшайчважвауа, ацгвхвыц алымхӏарыгӏв йшачважвауа йхъа унарцӏитӏ унапшуа. Абауаса, ауаса йстахъхан ауи, абауаса аджваджв хӏгӏайгвнымгӏва, ну, дгӏахӏгвнымгӏвамца, щардала йгӏаргвынсыргӏвамца, ну, йцӏыхъвахауата йшатахъыз апш йцатӏ. Ашвырква алачӏвата йаналачважвуз йазырхуш ажьа, ауи схӏватӏ. Ну, ари турыхпӏ, амцагьи рчпата, йадзхъачӏвата, йхъвыцуата ауаса йхӏшврычпа, схӏван. Амца къапщыта йучпитӏ хӏва, сурат гӏвацатагьи, опять-таки, йгьджьащахъвам. И абар абараса амца йпӏатӏауа, йхъа унарцӏитӏ, ауаса йчӏвата, йхъвыцуа йшгӏархъвыцыз ажьамкӏчӏвы. Йакӏвым тшамчпахуаш апшта йшырбжьуш. Уара, аквыджьма, йшухӏвах, сара сацкӏыс ласы уыгӏвата. Щарда утахъыпӏ уара сара угӏасхьыдзарныс. Аквыджьмагьи гъыгъитӏ. Уара ущапӏы бгӏадзащтӏухуа, уцӏыхъва алаква йырфитӏ. Уара гвымха уакӏвын ужвы йгӏасапхъанымссыз. Йхъарамкӏва апыжвбана хвыц гӏамгӏвайсуан. Абаги аквыджьми рбыжьква дута йанагӏа, йнаскӏьан йырцӏгӏитӏ. Амжьагӏчва, рачвакӏы швбжьы дупӏ, йгӏанша ачӏвыйа? Абараса йджьащахъву, цба йнадзауа Мамаду лтурыхква сабипхьадза хвитта YouTube апны йгӏайаута дрыздзыргӏвырныс йылшуштӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания ателебара студия «Абаза хъвшара» нхара йгӏахӏрайгвитӏ ажурналист нхара йхънахуа ачкӏвынчви агӏвсси. Тахъыра зму зымгӏвагьи Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания швгӏадгыл йа 22 06 32 телефонла швгӏасйауаштӏ. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ. Хӏэфир гӏвбахауа ахъвы хъвлапны 16 сахӏаткӏи бжакӏи рпны швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 14 градускӏдза йхъалуаштӏ, ацӏх 10 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала цметракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 13 градускӏ йнадзуштӏ. Ацха апхара 9 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра цметракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла квагӏквуштӏ, тшынла ахӏауа 14 градускӏдза йпхуштӏ. Ацха апхара 10 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ.